Studentler, bugün Osmo'nun İngiliz dil muallimi Kotormoşu adresliklerine matematika boyunca 7. video seminarımızda başlarız. Allah akademiyalı ilk saat kılar taşkan. Demek bunu olacağız bu yıl. Cennetle bunlardan var esine de çıkıp saktap duruş için. Anam bu kaç temalar eken bu 24 saat okutulat. Uşuların bağırdığı bunu ol. Emede silabus da var. Silabus okuma keyfi saytında studentlik bet degen bette jarıyalanan. Oşa jerden karap oksaŋar bolar. Emi bugün funksiyalardın predelin üzgültüksüzdügün taanu prosesindeki rolu temasına misaldardı işteyiz. Bu misaldardın bardığı Mamaysup'tun yana Baysalov'tun matematika kursu elektronlu oku kitabından alınan nöbetlerde var. Birok ayrı misaldan bunu oku kitabından alındı ile şu an ben kayra yazıp koyuyorum o yerde. Şu an yazmaya kaldırmam. Жогорку математика боюнча окума деген китеп бар, эми кичине тагы мен жасап болмогун басылып кетиптир. Окума. İkinci tomda. Ben şirik çamadım mı? Yani bu. Azır menden kasbet tekenesinde yok. O sol yemeden ikinci tomda alsanlar mazmunun karasınlar. Mazmunun. O sol funksiyonun predeli degen temalar var. 6-чи главада болуш керек, 6-1 параграфы, 7-1 параграфы ошондон. Эми ошо жерде мазмундан эле ошо теманы бассаңар, автоматтык түрдө ошо бет өзү чыгат. Эми ошо жер көп мисалдар эми ошол жерден алынган. Себеби мен бул жерде азыраак эле мисалдарды жазган экен бул китепте. Ошондуктан башка айрым мисалдарды ошондон алышка туура келди. Эми сабактын жүрүшү. Мына бир өлчөмдүү R1 мейкиндиги деп, но жөнөлө чыныгы сандардын көптүгү менен моделдештирилген мейкиндикти айтабыз. Ал саногунда моделдештирилет. Демек баардык түз бойлоп жайгашкан дүйнөнүн элементтерин, бөлүкчөлөрүн баардыгыны ошол саногунда жатат деп элестетип, саногунда жаткандардын ар бирине бирден чекит санды туура коюп, чекитти ошо чекитке. Bunu çekitte bul cadat bul çekitte bul çak cadat diye aytıp o sol çekitlerin her birini sandar menen belgilep sandara kuyruğunu sandarga çaldı. Buna o sonda buna ol bir özgörülmeli funksiyon belirlet o sonda. Demek kaysi bir kubuluşlardı, orijinal kubuluşlardı. Y'ye LS'ye çağıldıp LS'ye çağıldım. Ben de yazıp koyuyorum da kalan da.
Y power f at x деген функция мына. Ошол функция эмне кылат экен? Ошол саногундагы x чекиттерини ордината саны мына ординатага чагылтып мына жерден. Ушул жерден үйрөнөт экен. Мына оригиналдардын жаткан жери. Бул анын элестеринин турган жери. Демек мына оригиналдарды мына элестерге чагылтып мына функциянын жардамы менен мындай мына булардын көз карандылык байланышын көрсөтөт. Мисалы үчүн мына аны кайсы жерге апарат? Мына аны мынага тийип турганда барсак мына жерден элесин мына жерден көрөбүз. Күзгү сыяктуу да бул мунун элесин мынага тийгенде буяга бурулсаң мына жерден көрөсүң мына. Мунун элесин мындай. Мына ошону демек предел деген эмне деген сөз? Ошол саногундагы чекиттердин бири чекиттерге салыштырып түз бойлоп жайгашкан ааламдын элементтеринин бири-бирине жакындоо процесстерин үйрөтөт предел. Эгерде предел аппараты жок болсо, биз көзгө көрүнгөн чоң машинанын, адамдын, малдын бири-бирине жакындоо процессин көргөнүбүз менен биз электрондордун, микробтордун, вирустардын бири-бирине жакындашуу, узакташуу процесстерине үйрөнө албайбыз. Адам баласы көзгө көрүнгөн, колго кармалган нерселерди гана колдонуп тиричилик өткөрбөстөн, бүгүнкү күндө ааламдагы көзгө көрүнбөгөн атомдук, электрондук деңгээлге чейинки майда бөлүкчөлөрдү үйрөнүп, ошолордун кызматын көрүп, ошолордон өздөрүнүн жашоо, тиричилик өткөрүү усулдарына акча таап, бай жана бакыбат жашап жатышат. Ошондуктан аларга бизге кетмен күрөк кандай керек болсо, бул ошол майда мына предел аппараттары ошондой эле керек. Себеби алар ошо майда бөлүкчөлөр менен тиричилик кылат. Алардын эккен картошкасы ошол. Ошол майда бөлүктөрдүн жакындашуу, узакташуу процесстерине карап туруп, жаңы технологияларды, жаңы дарыларды ойлоп табышат. Мына мисалы үчүн коронавируска каршы дарылардагы эмне кылды? Аны табыш үчүн дарыны ошол коронавирустун ташыган вирусту алып көзгө көрүнбөгөн. Ошону эмне кылды? Кандай көбөйөт, тарайт, ошол процесстерине карата бир функция түзүп, көз карандылык байланышы менен сандарга чагылтып, сандар алкууну аны эмне кылды? Баалап үйрөнүп, ошолду тутуп вирустарды, ошол бир вирусту, миллиондогон вирус туса албайсың да, ошону лабораторияда көрүп, алардын жүрүм турумун үйрөнүп, ошого жараша функциясын түзүп, коронавирустун жашоо функциясын түзүшөт. Анан ошол функцияга каршы аракет этишип, ошону өчүрүү жолдорун ойлоп табышат. Түшүндүңөрбү? Демек, предел деген ошондой турмуштук мааниси бар экен. Бул предел аппараты бизге өтө зарыл экен. Мына жаңы технологияларда, мына электрондук деңгээлдеги технологияларды жасаганда ушул предел аппараттарын колдонулат экен, колдонулат экен. Ошондуктан силер англис тилчи мугалим катарында же котормочу катарында пределди көрүп калсаңар кереги жок нерсени балдарга окутат экен мектепте деп ойлобогула. Силер ал пределди билбесеңер дагы предел эмне экен көзгө көрүнбөгөн микро көзгө көрүнбөгөн макро дүйнөдөгү жакындашуу узакташуу процесстерини математикалык тилде жазылыш экен. Аны көзүбүз менен көрө албаган менен микробтордун, вирустардын жүрүшүнү же алыскы галактикадагы окуяларды көзүбүз менен көрө албаган менен биз аларды предел аппараты менен жазып эмне кылат экенбиз? Ошолорго жеттик деп ойлоп ошо жердеги процесстерди үйрөнөт экенбиз. Көрдүңөрбү? Мына ошондуктан эми дагы бир мына түз бет тегиздиктеги түз саногундагы жакындашуу процессти мынандай көрсөтүлөт экен. Демек мынандай мына алар мындай турат экен. Көрдүңөрбү? Мына баягы аралыктар менен мына жерде икстер мына а санын дельта аймагына киргенде булар мына жер эпсилон аймагына кирет. Ошондо демек пределди кантип түшүнөт экенбиз? Оригиналдар кайсы бир жерге үймөлөктөшүп жакындашып топтолушса
Алардын элестери дагы кайсы бир жерге үй мүлктөш топтошуш керек, топтолушу керек. Мына ошол функцияны бирде тоготар жерине айтканда ошол. Оригиналдар жакындаса анын элестери да жакындаш керек экен. Мисалы үчүн айталы күзгүдө бетиңде чекиттер жакындап келип мурдуңа келе жатса, күзгүдөн да ошондой көрүнүш керек. Күзгүдөн карасаң, чи мына жерде чекиттер сенин мурдуңа карап келе жаткан чекиттер мына жерде кулагыңа жакындап бараткандай көрүнсө, анда эмне болот экен? Ал анда ал чагылтуу болбойт. Демек ошол жерде бул аны үзүлүшкө болгон чагылтуу дейбиз, мынча айтканда. Мына ошондой эле мына делталардын дагы кээде делта чоң, делта кичине болуп, мына эпсилон делта оңсону, табылуучу делта оңсону. Мына X же болсо оригиналдан турган жерине көз каранды. Мына жерде оригинал мына жерде турат эле делта кичине эле мына чоң болуп калды. Эми ошондой эле делта мына аштырып деген чекти келгенде мына кичине эле болуп калды. Кичине эле жерге топтоло калганда булар баягы эпсилон жерге топтоло берди мынакей. Мына эме эпсилон жерге көрүңөрбү? Мына ошондогу иши болуп калды. Эми тегиздиктин бетинде, бул столдун бетинде жакындашуу дегенде столдун бетинде жаткан бир жерде жатса, анын ошо бир чекиттер, микробтор столдун бетинде чачылып жатса, ошол микробтордун ар бирини биз мисалы үчүн ошо микробтордун баардыгына эмдер десек, эмдер менен белгилесек, алардын координаталары болот X, Y деген. Тегиздиктин бетиндегилерди биз мындай эки координата менен мүнөздөйбүз. Эми ошол эм чекиттеринин вирустардын кайсы бир столдун бетиндеги А деген чекитке жакындашып келүү процесси алардын ар бир координаталарынын бири бирине жакындашы менен түшүнөт. Мынабул Xтерибиз мынабул А бирге жакындаш керек, Yтерибиз А экиге жакындаш керек. Бул процессти мынабул процессти мындай кош предел менен жазат мындай. Көрүңөрбү? Кош предел менен жазат. Демек муну эсептегенде дагы кантип эсептейт? Муну эсептегенде мындай кылып эсептейт. Муну эсептегенде ошо жазууларды катырып жазып коеюн. Sabır kurtulanda. Onda kaytalanmış bir predikat alıp geldi. Yani, pardon, bundan kaytalanmış bir dedi. Bunda demek mekteplerde, okul kitaplarında şunda predileri de görüp kalsanlar tangalbastan ait koş gerek. Bu, bunanda hep predilerim, bunanda hep predilerim. Bir ölçümde mekindikteki yakınlaşma proseslerini düşünürse mınanday predeller, mınanday predeller, mına oksogon. Mına kaytalama predeller oturlar mı neke? Aram neke mınanday predeller? Bu tegizlikteki yakınlaşma proseslerini düşünürüz. Tegizliktin betindeki. Ama şanlıktan o şanlı bilişine gerek. Yemi o şanlı öyle en ölçümde mekindiklerde биздики эми үч өлчөм демек эми үчөөнү эле жазсак болот эле. Мен эми жалпычууду жазып коеюн. Ар бир чекиттин n координатасы болот. X чекиттери А мына ала чекитине
yakındaşat degende X çektiğini en ölçümdü mekinde cihazda uçumuna kartlarına karar cihazda olsun. Adresleri de bul. Ha, anında şu karar cihazda. Demek X çekti, A çekti, numtula tefat X degende buna onu biz ne kampçına dediğimiz X1 A1 G, X2 A2 G, X3 A3 G dedir bunun da koş bir del degende endik bir del bulatı ki. Buna acaba koş bir del bunlar. Bunu daha en çoğu kaytalanmış bir del kıp hesaplıyoruz. Birisinde buna oğlu Y tapkanda X turaklı da oyla turu Y unutulduğumuz. Andan ki bunu unutulduğumuz. Hem üzgütüksüzlük de önemli. Üzgütüksüz degen bu üzgütüksüz degen o yerde görsat durmuyor. Bu yerde sürat olsun gerekir. Üzgütüksüzden o şöyle. Bir gana orijinaldar X nöle oy degen çektin çeksiz yaka belini çeksiz yakınkı çeke beline girip gelgende onların elestleri köçedeki bir ağa çektinin çeksiz yaka belini top dolbostan X nöle oy çektiğinde F at X nöle oydun manisini top dolbostan başka yakında buna X nöle oydun orijinal X nöle oydun elesini top dolbostan. Demek orijinaldar kaysi bir X nöle oy çektiğinde cihini alıp o son tegeregine üyülüp kalan gezdi. Dodolanıp bağırdı da çeksiz kovup bağırdı son çekip bu anda. Alardın elesleri dağı X nöle oy çektiğin elesine başka cergemez. O şöyle elesine ne olsun gereken dodolanıp üyülüp kalış gereken. O şöyle üzgültüksüz degen o şöyle. Anneannem misal için kuzunu alıp karaganda gözün bile uyuyak gözün katar yakışkan birbirine yakın. Ele kuzguden ek gözün alışça görünüp kalsa bir gözün ordunda ikinci gözün kulak yaka tüp etse. Anda al üzülüşke olgun çağıltı olur. Gördün mü? Bu çağıltı dağı o şöyle Çağaltı'nın taktığını Anıktuğ Dağı predel aparatının cerdan menen bulup. Demek predel aparatı tanım prosesinde neken öte çoğun manige evlat eken. Predel menen gana biz yakındaşı, alıstaşı, gözü körüm bugün dünyanın oşunday dünyanın gözü körüm bugün dünyanın yakındaşı, alıstaşı proseslerini oşantı ürün edekemiz. İyi mi? Üzgültüksüz degenimiz alardın yakındık orijinaldar menen elestlerdin yakındık aralıklarının saktalışı degen söz eken de Togatay aytkan da ушул. Демек үзгүлтүксүз функциясы сиз таң калбагыла. Бул деген сөз оригиналдар кандай болсо эле анын элестери да ошого жакын эле анткени оригиналдар бир жерге топ жыйналса элестери да бир жерге жыйналып атат дешиңиз керек да. Бирок булардын баардыгы эпсилон дельта тилинде, жаралыктар тилинде түшүндүрүлгөн. Биз эми аларга көңүл бурбайбыз. Антип далилде отурууга бул математикалык тил менен немеде айтканда, эреже катарына, эреже менен айтканда бул өтө татаал болуп, эсептөө татаалдашып кетет. Ошондуктан алардын да алгебрасы ойлонуп табылып, аларда алгебралык ыкма менен эсептөө кабыл алынган да. Ошо алгебралык ыкмалар менен эсептөө учурунда мындай учурлар келип калат. Ал мисалы үчүн пределли айтар мында бөлчөк болуп калса мындай а бөлүнгөн чексиз болуп калган учур болот. Муну нөлдөп чек турсан катарында кабыл ала беребиз. Аны нөлгө болсок дагы чексиз болот дейбиз. Мында биз аны аны бөлчөктүн бөлүмү нөл болбойт деп айтат элек. Бирок мисалы үчүн 100 долларды жок адамга бөлүп бер десе чексиз тиет, чексизден тиет деп айтабыз экен да мындайча айтканда. Мына ошондой эле. Эми чексиз долларды А адамга бөлүп бер десе, ар бирине чексизден беребиз деп коет экенсин да мына. Эми А бөлүнгөн чексиз нөл. А муну жазган экен, кайык жол жазып коет. Бирөө мачурлоо.
Ağanın çeksizinci derecesi çeksiz de kal anlat. Ağa bir boğulganda kanı o son bir din çeksizinci derecesi anaksızlık bulup. Yemi bu ne ol? Nöldün ölge böl bölel bayız. Bu anaksızlık da ortalar. Çeksizi çeksize bölel bayız. Nöldü çeksize koyut al bayız. Çeksizden çeksizli kemit al bayız. Vardım vardı anaksızlık da ortalar. Bir din çeksin derece hasta anaksızlık. Bir din çeksiz yolu koyutken emni gelip çıkarım bilmeyiz. Nöldün nölünç derece hasta anaksızlık. Çeksizin nölünç derece olduğuna bağlı anaksızlıklar da atıp gelip çıkan anaksızlıklar da algebralık özgörtüp türleri cerdanmenin hesapteli üçe olarak keltiriyor. Anaksızlıklar da açığı da atılır. Gördünler mi? Demek anaksızlık gelip kalan uçurda yani algebralık mılar menen alardı ne kadar olup eken hesapteşke mümkünçlük olup olup eken gede. Al o sana anıksızlar da açığı diye ayet etkimiz. G'de hiç kanday mümkün emes olup kalat. Al açığı da predeli ceşava ayet de koyuyoruz. Yani misal için bunu anı karayalım lan. Misaldar geltirli genem. Yani bundan arı calan ben misallarda bana görsetim. Ona cazır men predelin üzgültüksüzlüktün tanı prosesindeki rol üzerinde düşündürme verdim de. Bol konuş ol. Yemin. Biz koş predeldi, üçlük predeldi, cana başka predellerde okuvayla ne gizlen? Buna ol, bir ölçemde predellerde okuyuversek bulot, yürönsek bulot kasetlerini. Size bağırdık predellerden bağırdığı, buna cerde aittim. Kaytalanan uçu predel katarında, buna da yazılım. Verdim buna cerde turdu. Bunu da ona da kadim bile biz bilgen predel. Bu anlamda bütkünden gidiyor. Daha hoş onda buna dedik turak tuzda alavuz gördüm onu. Kaytalama predeli olup bir ölçümdü mekindikte predeleri bu söz hep dile öğretti. O rahat mı ne? Başta birincisi, bir ölçümdü ikincisi. O sonuçta ne gizliyem biz buna bir ölçümdü predelerdi. Esептөөгө окуучулардын эмне кылат экенбиз мектептерде машыктырат экенбиз. Мына мынаны карайлы. X'in oranına bir de koyup koysak bir de ku bir. Birden bir de kemsek nöl. Bir, bunların oranına bir de koyup koysak bir minus bir nöl olup kaldık. Gördün demek nöldü böyle albayt ekemiz nöl. Bu anıksızlık yaratadık hem. Gördün mü? Bunu ana algebralık özgörtülerin cerdan menen ne kısa oladık hem. Payda kılıcı muna öyle uçul anıksızlık nöldü payda kılığa uçul eken de. Birden bir de kemte koysak nöl olup. Demek o şanı kıskartıp görüş gerek değil mi? Bunların x kubun formülasyonu için acıraştık. Yani standartın bunların birinin kubu da biz ağızda, ayırmanın kubunu bunda acıraştık olup biliyorsunlar. Bunu kıskarıp getirdik, buna uçak. Yeni x'in orada birini koyuyoruz, eşteken bol basından kadim diye çıktı yürüyordu. Yeni buna ol, anıksızlık açıdan buna trigonometre alıp bir misal da karab kuruyordu. Buna ol, birinci sonun predeli de atalıp kalıp. M için sonun predeli de atalat. Aşağıını düşündüreyim. Anam bunday. X nölgüm tulup gelse, buna o bölümü nöl bol atat görüdasınlar. M sinüs dağı nölde nöl bol atat. M dağı alıp karakanda bu algebralı gözgör tüzümeyen ökövünü birbirine buna okşatıp acıratıp kılalbayız. Set bu trigonometrik ereciler menin ömülot. Bu algebralı ereciler başı yiyen bunu oşanduktan biz bu prosesti algebralı özgörtüldü kıynalağız. Sonuçtan alım menen bölümü salıştırıp barağız da. Yani misal için koordinat tekizlikte aytalı. Sinüs x nölge jakında kalı gelecek kanda nölge gelet attı değil. Mamın cedenle aytan. Demek x nölge baracak kanda sinüs x nölge barat. Sinüs nöl bulduğunda taş niye nöl bulup. X dağı nöl ve jakındap barıp proses nöl ve jetken de nöl bulup kalır. Emi bu proseste tan kadarlık bir nerse bunların nöl ve jakında ıldamlıklarında karış gerekti. Predelde o şöyle hesap kalınladı. Bu
Kanday ıldandık minen ölge jakındaydı. Bu kandayın ıldandık minen ölge jakındaydı. İkisinin ölge, gözü görünmügen dünyada şart ele nöl bolup tura kalbaydı da, al akırın nölge geledi. Bunu o da hoşundaydı. Gözü görünmügen dünyanın elementlerimiz termeli desek, sinüs ikisi termeli olsa. Al termeli akırında gelip nölge umtuladı. Demek o şol umtulu yollarında, nölge umtulu yollarında, kayısı bir köz irmeninde, bunu o sinüs men ikisi yok, barar orkaladığında, oşanda şart kıskarıp getirilen bir çıkadı. Gördün mü? Buna oşandıktan bu sonu predelde atalım falan. Tan kalışkan, kayısı cedi kıskarganını azır kaçayın eskin bilmeyin. Bırak, yolda orada ten balık balık kıskarıp getirilen. Buna oşanı, bunu misal için bulanıksızlar emeğine sonu predelde kandar paydanına olsun. Paydan için elementardık misallardan göstersek buna daha biri olur. Ne için? Buna bu cezağız, buna yani bu sinüs bölümün kosinüs bölü. Yani bölçektü bölçekü bölümünde bunun ne olur? Bunun ol. Sinüs x bölümün x özünce yazıp bunun da edeceğiz bu koysak bulup. Yani buna ol her birini özünce predel götürsek bulup. Buna ol kuvvetin türünü predelip predelerin kuvvetin dışına ara var dediğim ereceğimini göstersek. Buna ol birinci sonu predel olunca bir bulup. Buna alayım koyuyoruz. Bir bulut kosmosu nölde bir yuvarı var. Buna bir eken. Demek bir bölümden bir bulut. Buna bir özü turat. Bir de bir eken bir çıktı. Buradan bir çıktı. Bulda var sonunda. Mesela şimdi buna anaytalım. Bulda kosmosu nölde bir yuvarı olup da bir mene bir yuvarı çıktı. Nöl çıktı. Nöl bölümden nöl alıksızdı. Buradan var mı? Demek ne olur? Bunu formüle olarak özgörteceğiz de bunu anlayın. Bunda demek bu bunu formüle var. Bunda formüle var. X'in skorat x bölümüne ilk bulup. O anda bunu iki ekini bir yaka düşürüp yazı alsak bulup bunda alıp. Kömkörülüp bir yaka çıkart da kalasak. Şunu da desek bulup. Kalasak. Bunları bir yaka düşürüp dağı bulup durun. Dağı ekiye koyup 4 de cezayla. Buna ceden düşündüreyim buna. Buna kvadrat dörtsek ne olur? Buna sinüs kvadrat x yüz olur. Sinüs kvadrat x bölümün eki. Buna ol emni okulat buna ol. X kvadrat bulut da buna 4 bakulat. Bu 4 kömkörlük bu nereye koyduysak da buna ceden 4 koyduysak gerek. Buna ceden 4 tutup bu nereye 4 tur başladık da mı? Abirok. Oşol 4 emez bu cedi 2 var da buna öz ne güzel. O şanttan ekiye kıskartıp dedik, buna kıskartıp geçsin için ekini yazıp koyduk. O şanda buna 4 meni kıskarttı, buna 2 özü kılar. Başka çatkan işte göz görmeydi. Buna bir bin kvadrat olur. Mu'nun x bölümüne gidecek, x'in ölgün tulganda, mu daha ölgün tulat de. Kalasak buna x'in orduna, x bölümüne ekin ölgün tulat de yazsak da olur dedi mi hocada? Bunu o adaş başlayın, biz x bölümüne ekin mu de belirleyip, bu nacede mü nöl kumtula attı neken. Dip. Deme kıldık da. Demek bu ikiden bir çıktı gördün var mı? Buna sonunda öyle buna dağı bedelini nöl buladıkken ya ikiden bir buladıkken geçiresin. Bunu da kan da özgörttü. Buna onu müçöle bölüp gördük. Yanında ne oldu? Buna özgürden karab kurdu demek. Ya müçöle kosmos kadar koyuyor. Buna onu cidden sinüs x bölümün kosinüs x diye yazıyoruz. Ondan sonra göğe demek bunda içeri kısa tokat içeri şunu da özgür yapıyoruz değil mi? Anlatıp ben de unutmam. Bu misal bu. Bu kayra yazsın bunu cidden düşündürmeyi yazıp geçişim değil mi? Sinüs x kosinüs bölümün kosinüs x de anan giyinleme kılıp 1 minus kosinüs x de biliyorsun. Andan anı eksin skoracak bunu alıp geliş gerek bu bundan da. Merhaba. Bana bunu sonra yeme kılıp buna oku okşas olup kalkan da onun orduna predeli 2'den 1 de koyuyoruz. Buna 1 de koyuyoruz.
Bunu koyuyor. X koyuyor. X koyuyor. Çıkart. Kosinus X'in o tangenis X'in sinüs bölümü kosinusun daha kosinus X. Ağabeyim o. Anne özgür bundan karak çağırsınlar bunu. Bunların bari cengeleyle. Bırak caz çöz kereyizim. Ben de mazır caz oturmayayım. Bak bunu ol. İkinci sonu predelde hatırladın da ol. Bunun sonunda hem ne de? Bunun sonunda da. X çeksin tulganda buna bir bölümü çeksin nöl olur. Buna cedi bir ile kılat. Bu birdin çeksinci derece sokulat. Demek birdin çeksinci derece hastalıksızlık. Birdin yüz yolu, min yolu kuvvetçe bir bulurum bileviz. Bırak birdin çeksiz yolu kuvvetçe kaç olurum bilmekten meskin bilveydikten. Çeksizdi çeksiz yolu birdi çeksiz yolu kuvvetken demine çağırın bilveydikten. Demek anı ulemesetleşken mümkün emez. Birdin çeksin derecesi dile bir bol de oyluyuz hıyalımızda. Bir olsa gerek de se, milyar bir de koyacağım dile bir çift atar. Kantip çeksiz bir de koyacağım dile bir çift atar. Anda görse kuvveti çıksa iyi degen sağdım. Bu bir bütün cüzden kanca 44 böyle şundayı. Olsa gerek öyle. Hatta bu adı resimde yok. Neyse bütün bakayım. Cevabı. Demek bu anda nölemez san çağıdık değil mi? Biremez san. Bir bol boyu dedik. Gördün mü? Demek bir de çeksinci derece açık götürsek bir çift kal birden başka bolca olur cıklı. Bir çift pastan birden çok san gelip çağıdık. Sonunda uçur. Allah özün çenemi. Anı bardağı meklulat. Ondan sonra son predilleri göp. Buna misal ki buna da olsa sonu predilde atılır. Buna ikisini orada nöldü koysak bir de mühimci derecesi minus bir nöl bulur. Bu da nöl bulur. Demek bu nöl türünde nöl bölümün nöl türünde anıksızdır. Tam kalabalık neyse bunun derecesini çıkıp alırken de predil. Top dolu oturup. Bunlar başka buna valla hem kaysı proseslerden hem için bunu hesapta uğraklığınızda öyle şunlar mümkün de. Bu kaysi bir fizikalık josu alanda proseslerin yakındaşı olan çeksiz organda takdiri kanday olat eken degen bolca da düşün gerek. Bular oşol joğalı para jatkan da ikisini ölge gele jatkan da emni olat oşol takdiri kanday da oşol neme kaç gerek. Bunlar hem dağımda misaller var eken hem. Ula ol orna koysak ikisini orna koysak. Geride yönlü hesaptan kalat demek ki. Nöldü koyuyorsun, nöldü anıksızlık çıkmay, ekvatorun minus bir çıktı, ters koyuyorsun, o saat bir çıktı. Yani uzun ele, ikisi bir gün tutulat desek, o anda anıksızlık gelip çıkart, ikisi bir bulup desek. Demek bu dediğin sözün ne dediğin söz? Buna o nöl çektiğin yakındağında, buna o prosesti, bunu degen funksiya bir degen sanga ile sıçaklı oku. Çin'de degen bunlar var bir var bir var degen. Bu prosesler nakırda vardı. Yoksa mikroplar buna acı olmayan en baracatsa akırında kança mikrop kalat desek bir ile mikrop kalat degen. Bir çektin aydan aslında kanda kalat degen desek onda anıksız degen. Kalp tavsiye septe elbe kalat degen. Demek biz algebra alacak beni yol beni izlediyiz dedik. O şunluktan nöldü payda kılıp jatkan kuvvetini izleyiz. Al en cönü kuvvetçi ne olur? X minus bir olur. X'in orada bir de koysan nöl olur da. Demek uçun daha kıskartısız gerek mi? Al için bunu anın bunda yakıl acıratağız. Bunu anı olsa bundan da yakıl acıratağız buna. Bunu acırat almasalar özgür. Bunu anın bara var birinci bara var nöl deyip durup tengdeme katarına çıkıp tamırlarında bir tamırı bir bir tamırı minus bir olur yani. Minus bir bölümden iki bölüm görüyorsunuz. Noşunda iki demesi olur. Ana noşunda oturup çıkar ağzını ki. Kıskarıp gidiyordu mu bunlar? Ana ki karısı al cerde dağı demek bir çekitinde de bayağı cerde bir olsa nol degen çekit kekeken de dağı kişilerin üçten ek olup kalpır virüs. Gözüm var mı? Noşun tip
X çeksikende ne oldu? Buna ilk o şol proses. Buna o proses. X çeksik kuntulganda kanda ola degen o şanı var öyle. Bu çeksiz bölümden çeksiz anaksızlık bula degen. Koysak çeksiz alımında bölümü de çeksiz olur. Demek çeksizlikte payda kılatkan en ikisinin en çok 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 yemesinin derecesini alamaz. Sen ikisi de çeksiz bulu da o sonu kaşan sırtına çıkarıp kıskartıp yürüyordu sordu. Kıskar, kıskartacak. Bunun önce bir kalat orunda. Bunun önce de bir bölümden x kvadrat kalat. Sen bunu kaşana çıkanda go etkende bunu x kvadrat durup kalış gerek. Bunun önce de go etkende x kvadratını kıskarıp getirip buna bir turuş gerek. İkincisinde de x kvadrat çıkarsak son da olurdu. Kaşana çıksak 2x kvadrat bulur. Bunu onu bu ötkende buna oğa. 1x kıskarıp kettik 2 sele kalan. Buna oğa 2x. Buna oğa bu ötkende 2 kvadrat tuğantan kıskarıp kettik ve özele kalan minus 1 buna. Yemi bunlar kıskarıp kettik. Kalkan uçudan hızlıcık yok oldu. Dolayısıyla 1 minus 1 bölümden çeksi buldu da. Buna 2, buna 1 bölümden çeksi 0, buna da 0. Demek alımı da. Mekan alımında bir ile çıkartırken bölüm iki çıkartırken. Demek bu bar çeksiz bu şun proses denen o proses. Çeksiz gece etkinde dile göğe göğe deken. Bulğunu ne oluşum gelecekte daha şu bir virüsümüz aytalı caren virüsü olup saktalıp kalışı mümkün eken. Bu buna şunday yerlerde bu yerde yazıp koyup bu cümle adına biriyle ona fonksiyonu değil. Üç türlü ben iyi oldu. Yani üç çekitti elbette. İyi mi? Buna aldılar şunday. Bu kadar hesapta bu ikisi nöl kumtulganda bu dene nöl bulut. Buna. Yemin bu yerde buna hiç özü turgan için bol olup. Demek ki ister daha azaydı yok kılışıyoruz gereken. Al için ne alalımız? Buna kuvvet çıkartı gelmez buna. Kuvvet çıksak şu üç karşılan mı? Buna onlar çıkartı gelmez buna. Emi minus bir mi akırında mı minus bir? Koy cöğe şükür ettim buna kaldım. Emi bayağını oradan yapar koyuyor. Buna vardı oradan bundan koyuyoruz. Buna aldım. Buna aldım. Buna da buna kaçayım. Buna cöğsüm öyle de bari kemine. Buna aldım. Oradan koysak buna koyulat. Bunu ki x çıkartıyoruz kaçan sırtına. X meyen x sonunda kıskarıp gidip dağı. Kıskar bakan bölümünde nöl çıkmaydı. X 0, buna göre 0 bulut, buna göre 0 bulut, 6 çoğut. O şey tip, anısızlıktı payda kılıp yatkan evlerini yok kıladırken biz. Buna göre de şunday. X kayakam tulattır çeksizge. Bu çeksiz bölümün çeksizden anısızdayken. Buna çıkayım başka cildeki. Azı görsü tamamen. Demek ne kıladığımız? Bu emeğine çeksizliği payda kılıp yatkan bunu ikisi bu ondan karar vereceğim. Kaysi ikisi yoksa buna o çeksizlikten kurtulavuz. Bu cerde ikisinin kaşan sırtına çağırsak ikisinin 53 derecesi çıkartırken. Bu cerden kaşan sırtına çağırsak ikisinin 20. derecesi çıkartırken. Bu yerden x kaşansına çıkarsak 30. derecesi çıkar deken. X'in 20. derecesini x'in 30. derecesine koyarsak dereceleri koşulu x'in 53. derecesi çıkar deken dağı. X'in 53. dereceleri kıskarıp gitkenden gün bu anıksızlık bol baygıla deken. Bunu yazıp koyduk buna acaba. Bunu alıp şimdi ne kıldık? Buna x'in 20. çıkardık buna. Çıkardık buna. Bunu çıkarken buna koyarsak bayağı öz çıkardık. Bu bir derecesi bir açılattı. Bu dedi gönüle. Ne okulatken? 2x olup okulatken. Bu dedi olsa.
20 ay sırası bayağı çıkıp etkendikten 3 bölümden x bol kalacağım ona. Ömer bu. Sebep bu cerdi x çoğala da. Sonunda bunu x çıkarken bunu kaşınlar içine girdiğinde bunu bir x bol yaptım kaşan içinde. Bunun x'in 20 ay sırası bol boy. X'el olur. 20 ay sırası bunu öyle cerdi. Ama şu anda öyle buna daha şu anda buna. Buna daha bir akıcı ise 3x bulat. X kısa hareketi 2 kılat. 3x bir şey kılat. Bu cerde bunu daha şu anda buna cerde. Buna cerde daha buna da. Şöyle o kuanı gene vardır. Evet, derecesi varladım mı? Bak kısa hareket. Buna bak koyalım. 50. derece olup tamam mı? Kısa hareket. Buna aminim. Bunu da kıskarsak falan. 30. derecede kıskarsak. X'in 30'unu çıkartıp bunu da kıskarsak. Kaldı tümüne. Demek buna derecede hem kalıqana çeksiz koyuyoruz. Buna derecede daha bunu aldım. Koysak ama buna adem ne olur? Ek kalat, ekin 20, ekin ne bu hatırlıyorum ya. Madem daha. Ne demek bu cilde? Bir saat yanında. Bu cilde çikolata yanında. Kata falan yanında. Ben bunların kata deset telbiydim. Şunu da olsa daha. Kata. Demek bunu ikini eliyorsa. Bu cilde 3 bölümden ikini. Neyse ona bakalım. Evet. Bu cilde bardağı bunlar tora çağırılan. Üçüncü çıkamadık. Bunlar üçüncü çıkama buna bakalım. İkinci çıkama bu cilde. İkinci çıkama dedi. Hayır mı? Üçüncü çıkamaya koşup bu. Ben bunu üçüncü çıkama. Bunun da Tatar usulları gösterdiğinde bunu acırdı. Tatar usulları gösterdiğinde Tatar usulları dediğimiz usullardan daha esnek bulunur. Tatar denemezse bunda da x minus 1 dediğin kuvvetin tavışın gerek. Al için bunu genel bayağı formüller de var. Bunlar da öyle tapkamız. Kuvveti ajratkamız. Bunu al. Bunu alçı da 5. derece tengdimen çağrılmaz da 4. derece tengdimen dili. O şanttan ne kılat gemiz? Bunu
x5'imiz 4x plus 3 diyor mu ne diyor? Buna cd bölmemiz. X minus 1 diyor. Ne? Böylece birinci x'in 4. derecesinden diyor. Ve bu etkimiz x 4. derecesi, x'in 5. derecesi olan. Kemitkemiz var 0 çıkan. Bunu alıp kemitsek bu, kol, bu minus 3 bu falan. Ha, x'in 4. derecesi bu cizde yok da. X'in 4. derecesi buna minus plus olunca x 4 bu falan. Bunlardan kemit alırız da. 0'den kemit alırız da. 0'den minus x 4 kemitsek x 4. derecesi özü kalır. Yemi 4x'den 0'lı kemit alırız. Cizde yok. Minus 4x özü kalır. 3'ten 0'lı kemit alırız. 3 özü kalır. Yemi x'in q'dan veririz. X'in q'dan verirse x'in 4'üncüsü minus x kub olur. Ne? Kemit alırız. Kemit kendi buna olan birincisi 0 olur. Yemi ikincisinde 0'den minus x kub kemitse plus x kub olur falan. Minus 4x'den 0'lı kemitse minus 4x özü çıkart. 3 çıkart. Bunu şu an tip böyle veriyoruz değil mi? Ne? Gözün oru. Akırından bunda kaldık çıkarttık. 0 degen de bölünme degen de buna olur. Bunağını bunağa koyarsak çıkardı ki nasıl? Ne nasıl ne kaldı buna dedi. Buna yazdık buna. Bunağın orduna buna can bölü dap gel koyduk. X minus birden deyip buna kaldık kaldı. Bunlar yani buna x 4 minus 3 x plus 2'ni daha x minus 1'e bölgen bunu. Bölgende x'in kuğuna antiyken x 4 0 bulat kendisi. 0'den x 4 kemitsek, x kut kemitsek, plus olup kalat. 3x'den 0 kemitsek, minus 3x özü kalat. 2'den 0 kemitsek, plus 2 özü kalat. Ondan gün de böylesin daha, bunu akırdan buna gelip çıkan buna. Demek ki anardına buna anı buna akı ötken koyulmuş. Kıskarıp etken buna. Kıskarıp etkenden gün, x'in orada biz korkmaya koyarız. Buna acaba 3 bulat, 3'den 2'ni kemitsek, 1 bulat. Buna acaba 1'i koysak, 4 bulut, 4'ten 3 tükenirse 1 bulut. 1 bölümün 1, 1 bulut deset de veriyoruz değil mi? Doğru. Yemin bu cerde bunun da tatalları da var arkanda. Memirler var yani. Ulan predelini tap kola dedin abi, karak koyuyorum ya. Buna predel daha 0 bölümün 0 alıksızlığı. Bizde bir kala, birinci sonun predeli var. Trigonometrik misallarda predelleri de eşit ettiği için oşa kalıp geliyoruz. Oşa kalıp gelişim tangens x bölümün x'in predelinde 1 ekeni görmemiz bayağı birinci son predelden getirip çıkarmamızda oşa kalıp geliyoruz da. Bunanı eme kılış için bunanı sinüs 3 x'ini bölümün 3 x'de özüyle caz olavuz. Caz alma. Ondan giyin 3 nergoyet koydu 3 minüs kıskarıştı göz görünce. Tangenisi 5x deyip durup daha caz olamaz. Bölümün 5x deyip koyuyoruz. 5 der göğe kette de 5 göğe kette kıskarmış diye gözler boyu durar. Yemin buna x der özü cazıp koyduk da bundan. Bunu da cazıp koyduk. Şimdi de bu leşte göğe koyduk. Bu kom körülgen de x der kıskarıp gider. Bu leşte göz göğe boyu. Şimdi. Yemin x'in ölgün tutulsa 3x daha ölgün tutulur. O şunluktan cana predelin bunda yazmazsak kullanma. Buna alfa dersek alfa alfa. Birin son bir. Buna da bir var. Buna üç, beş. Bunlar var. Niye mi? Kıskası şunda enemelerin barı var. Birin son predelge de misal var. Buna diyor. Demek misal bu. Bardağını çağırıp koydum ben. İlk öz görmeli fonksiyonlar için daha misal var mı? Modelden karab yaksanar olacağım, çağırsanar olacağım. Bu yeme doktat çağırıgan mümkünçülük var mı yok mu bilmiyorum YouTube'dan. Tavuğa. Bu sonunda mesela bir şaşmayı daha birini daha alıp koyayım. Tavşırmanı vergenden giyin.
Rabbim daha bereket. Evet, temiz çıkmadı evden. Tavşan olası. Yengenle birbiriyle. Onlar birbirine Ne Ya birinci tarifim oldu. Cenab-ı Hak sarsıp çağırdı. İyi mi? Daha bir tarifim neden buladı? Ne okuyorum sarsıp çağırdı. Değil mi? Ne toplu tarzın? Ne toplu hayırlı? Tamam. Ne? Neden az tok top? Atay tok top duran mı? Zero şu Mehmet'i fiksirli. Şey bunun da tavsiye verildi. Buna okşuş tavsiye verildi. Evet. Buna şimdi tavsiye verildi. Buna çağırlı şunu da göçürüyorlar. Tok top göçürüyorlar sonra.
Bunun da taksim verildi. Bunun da soğuk sis taksim verildi. Benim de kullanmam. Ne olsun? Ne? Arzu demek biz düşünmenin bugünkü sağlığımızı cin tutarız. Sizler bedelde eseptüğünü bilmesinler de onun turmuştağı tanı prosesindeki praktikalık ordun bilip mugalim katarında okusla surap kalsa mugalim katarında okusla surap kalsa İngilizce için mugalim katarında matematikanın ne okuyor diye başka de surap kalsa ne kadar gelsin bu matematikanı okuyanın sebebi predelde okuyanın sebebi predel gözü karın bugün dünyadaki yakınlaşma, uzaklaştırma proseslerin düşünülüğü, matematik dilde yazıp düşündürülüğü mümkünlük verirken aparat dedikemiz. Selamat takalım.